Dolamara dipluso arara tumpen EM Richard tok biaphan kachoro. Ingdeng thongke bracket home Hawar Karbi risonim so ronga je Hawar ke hat along ta ingsam jin pen pechun pon. Diphu lurulang so hithi lapen DGC pathu aklamalong ke pangthira sai kedeng. Step into Miso Noodles at Birenteron Memorial Market Complex, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, where you can find local made noodles and many other products. So do visit Miso Noodles and support local entrepreneur and business. KarbiAnglongLIVE ada babirta along pen elisami mirinahan sipi pinibertang ton pen arjupanikta. Lakhaing kora truck Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara dipluso arada tum kedam kewang akisung pen ke pajok ponapot EM Richard tok biaphan kachuro pajerpon. Lason si Dolamara dadhora dipluso arada tum pen non kedobom MEC mate KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard tok bi ningke mepen dadhora dipluso arada tum kedam kewang sung piklo puchinisi cek kaipho adilong chotsitame ake joy pen kimpilo la pena potsi dadhora dipluso araratum ningkang sampen EM Richard tok biaphan anparta Duarbaguri VDC chairman sar koirong phar la pen Dolamara town chairman Mongol Singh terang atuma phan aninga klong pen kachuro pajirpon la pen alangli ke non chot lapukali ke damdang Arni anta alangli nilitum dadhora dipluso araratum akido kisung along nang chirap nang chitodun pik an lapen nangar jabdun thipusi lamthe chipaklang ponriti lapen dadhora dipluso araratum pen kaiki kithirklong adelong sitami un an akipra pen nang klem pidun vektha pusi kachoningri padopon ahoglo nali labang so puta nang karju poke la chegadolong ani kan wang tamel ni tum EM sar penang rap pensel tum don bom lo sam pining thota alangli si angton dakman chira pensel bang so dolong bang kim pon lo sel bang so dolong ta kim lo teroi long lo sita non EM sar phan amparta KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan lapen Haraghat LA Dorsing Rong hangsar alangli hin pantame chuning rilo ye labangso agharalong chegadong don bom pantame puthot kimisen adolong RCC adolong ason nang pipon thutha ba nang piponi phan matha pontha pusi netum dadhora dipluso arlok panke chuning ripon chegadolong along iri tumai em sar nang piloli tum dadhora dipluso rat setame nengerong parpiglo la pening sampiglo la sologot nang achirabdun lage aningkan wang setame iri tuma VDC chairman sarkarong pharla pen town committee chairman Mongol Singh terang alang tum bahini setame nang chirabdun ga aningkan wang setame la pen piniar ni tame lang tum nang archak dun kluk la pen arja pidun kluk EM sarlong punon kithe geding long punon lang tum sti nang singki nang kithan pilo selang tum phanili hin pen setame churu parpik la pen la dolong chot putali aprang setame la lang kithe ho setame la dak akhat bang hat no pik setame EM abang JCB akijoi nang PC patirok lo dolong la so dolong kim ke ko setame tum chehela long lo la pen News report KarbiAnglongLIVE. Hawar ke hat KCS atum pen chepatre piponsi ingdeng thongke prakethom Hawar Karbi risonim so ronga je mate zonal Karbi Youth Festival Hawar ke hadalong ta ingsam jin pen pichun pon Lason si kedamdang chitini phaing kore ner kebarni pen trainee phai ECR ni an aningkan wang son thot si pining le thot sitami ingdeng thongke prakethom Hawar Karbi risonim so ronga je Hawar ke hat sangti mili pathu aklamalong si pedopon lo Central Committee atum pen kepin khapon atingsi Hawar Karbi risonim so rongaje Karbi Cultural Society hin pen pater piponsi nipli apharman pedopon bangso asayalong ason chipate Hawar ke hat KCS amaipu chotro ingti chunbang Darmen ingti lapentirikam amai pu sarjeng ingti lapen chunbang Baburam
teron alang litum ke japon along rada tum chetodun si ingdeng thongke bra ke thom hawar karbi risunim so ronga je hawar ke hat sangti mili pathu aklam along ingsam jin pen pechun ponlo hawar ke hat pen har sing rongpi KarbiAnglongLIVE methang adim methang si chepang thir et nang jipu kimatha pon pen Hills Gas Agency mate Bharat Gas atum pen patir pipon si labang solong Dipu Active Reporters Team lapen Green Hill Society NGO Heritage Learning Program DGC SUS Dipu Municipal Board atum chelangsi Dipu Government College pathu aklam lapen Dipu Lurang so ahithialong ke pangthira sai ke claim pon Bangso ke pangthir pon along Hills Gas Agency Bharat Gas atum mesen nangji pu mathap along kadukawe chirabdun pen Dipu Golf College pathu aklam along adab apor malom pangthir asai bedopon lasopi Dipu lorulang so hithi puthot ke pangthir damasai tengpon lapu pangthir bomahut Dipu Government College pathu aklam along araki kirim abang adim ason mandetsi thekpon ladak horobong lapen drugs amutame kilong pondo lasi majok atumle lapuson adim along hor ki jundam lapen rakia hormu ke choadim ke pamandet ke ningduk memi athe Dipu Government College pathu aklam along ke isi ke pathu waikang adim mate ke charlie atum ke pathu adim lasi ke wangjilangar ni lapuson peman pon pede nang chi aphan Dipu Government College Students Union chunbang maypi Plar edrong pipi pen kachuningri padopon ahin pen kadokabi atumhan kachuningri ikela henlo Dipu Government College Playground labang ki isi kijui lapen ke pathu parong ro adim binak lake hor ki jun ke pater apu phan kali majoka phan sitame nang pathuri nang juiri pe sitame si sai ke mi aphan nang li tumang ignon lapen ki ke pater pathu te kan pustame nang li tumpine ason cho pustame nang li tumwar te kan ikedanon athi chilang no dak Dipu Government College poti isi ki banai lapen ki thenai isi college lo Karbi Anglong pen ke dak an si penangan atum ke akithek lapen ke aman ki do ki claim kidam bang phi bang pustame nang man lo halapu Hills Gas Agency Bharat Gas ahempu kareng ronghang pi pen pherangkia thengno kaning jepon ki kaike ta nilitum ta ke pangthir asai long chirabdun bomji lapen pinia sai ki claim along nangka chirabdun anaphan kachuru pajir athe methang adim ke pangthir et polote chilang misen lapen inthir et polote ke do ke damta misen buta ning jepon sonsi ke wangjilangar ni lapusona sai ke pangthir pon bomje aphan lamrai deng pon lapen kaprek ason da me ke kim mate ke claim pon ji aphan bangso ke pangthir sai long bidi do an chetham pon First, we have cleaned Dipu Government College field, and then after that, we continued cleaning here. Although we have started very small, but we hope that the people of Dipu, of Karbi Anglong, can carry on this initiative so that we have a beautiful, clean environment. Because it is necessary not only for us as human beings to have a safe and clean environment, it is also beneficial and necessary for organisms and every other things to sustain in this earth. So I hope that all of us can collaborate and come together and do this cleanliness drive, not only today, but every year or maybe every week if we can. Because together we can do anything. News report, KarbiAnglongLIVE. Kidamtang preni phai hiniar ni Bokajan Development Block Penchepatir Piponsi Borjan Constituency along special rong mai mate Sonthom Aputhak. Lucky preparation of VDC plant, Village Action Plan, Lapen Village Poverty Reduction Plan Aputhak special rong mai pedoponlo. Lasonsi video Monjulata rong hangpi VDC Sonaram Singnar, Bokajan Development Block EE Resource Singnar, Concerned Gram Sevak, Komol Bay, Waisong Terang, Kavirong PP, Asok Singha Veterinary Department, PHE Department, Laben Penangan Kit Hekiting at Tum Chitong Pondo. Kanya Bay Hidipia long special rong a Mai Kipado Pona long VDC Sonaram Singnar Pen Mai Chipahim Puponlo.
Mailong video pen ke thon pon lake Mahatma Gandhi NREGA scheme pen rong hem tuntin aphan financial year pen ni pharosi aphan kangdada warsai kipi padoponangji Adhikar Mayogi Abhiyan Det P Tribal kepa phidun hup akhai aphan kangthur ponji aphan Ministry of Tribal Affairs pen bangsul campaign ding ponlo Adi Karmayogi Adi Sayogi lapen Adi Sathi atum pensi bangso campaign jalin ponpo lapen Viksit Bharat alam the aputhak tami Block Development Officer Monjulata Ronghang Pipen kachitong dun arara than mom ponlo lapen PHE department lapen veterinary department pen da sarkar department pen ajok warsai nang ki pi an ki warsai chu endunang po lapen sarkar akhi anta ili radatum langchari nang po lapen Jinghon nang po kuta than mum ponlo Dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Lakhain ko truck Duarbaguri constituency ka parlo dolamara jutang aklamalong ingdeng thongke braketom aphong Karbi risonim so rongaje Karbi jutang asong Duarbaguri hawara maipen ke patyo pipon along ingdeng thongke braketom hawar Karbi risonim so rongaje mate zonal Karbi Youth Festival bipon la solong Duarbaguri Press Club atumpen dengkimo achatai along chitini phai thongke ba jo por phai nerkep aporpen kadukawe aphanta warsai piponsi Miss Duarbaguri surhini raing kora phor raje kachepate angdungkiti amai misen pen kepadukpon Labangso Miss Duarbaguri surhini raing kora phor pang e parlak kachepate amai kepachun ponji aphan Duarbaguri Press Club pen chepate piponsi warsai piponsi kadukawe bang kripho contestant atum chepate dunlo Lasomai chengchia prang karlitang dorsing tokbi aphan chikimo padopon lapen lorchuti mate anchor lake starting krong teron lapen waisong be samsoning tia tumpensi kicheng pen kijot an mai misen pen chepahem phupon lo Miss Duarbaguri surhini raing kora pho ki bipon Amaya long kachetong dun Duarbaguri VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang atum chetong dun si Maya long lam theke jai ki nonakai loke charli pen akaprek sidame chipati dunang ji akenang sot lapen Duarbaguri Press Club atum pen lapuson asai kiding pon pen rongarat atuma phan awar sai ki pipon theke misen lopusi kaningji pedopon Lapen labang so mailong ongdung man ping kido bang po bang pia tum sidame chitong dun si RD pidun rintilo Lapen Miss Duarbaguri surhini raing kora pho mailong Duarbaguri Press Club atum tame kacharchu pedopon la sohut Duarbaguri Press Club amaipu Rajesteron General Secretary Rangsina Be, Financial Secretary Robinson Killing, Debating Secretary Risa Ningti, Publicity Secretary Joy Singh Teron, Sports and Cultural Secretary Rovelson Rongpi, Kajiranga In Charge Thomson Terang, Office Secretary Edwardson Crow, Avinash Togbi, Mongol Singh Crow, Babu Terang, Moses Terang, Atumaphan, Karchu Padopon. Lapen Kevangji Ingdeng Thongke Brapli, Karbi Risonim So Rongaje, Karbi Jutang Asong, Duarbaguri Hawara Mailongki, Miss Duarbaguri Chotkalisi, Kids, Miss Atumaphan Tame, Warsai Kipi Padopon Vegji Aphan Klardak Pen Thanpon. Ingdeng Hini Miss Duarbaguri Surhini Raing Kora Phora Je Kachepate Angdung Kiti Mailong Kangkrung Kang Sai Mate Judges Atum Lake, Chief Judge Mary Terangpi, Winner of Best Photogenic Miss KYF Surhini Raing Kora Trok, Ruptalon Bepi, First Runner-Up Surhini Raing Kora Pho, Miss Assam Lapen Omphu Tok Bipi, Lunsi Pi Atum Pensi, Kangkrung Kang Sai Pedopon Sik, Kecheng Si Anong E Kachepalong Pon Lake, Serlin Signar Pi, Aduntu Anong E Mate First Runners-Up Lake, Priya Terang Pi, Lapen Second Runners-Up Anong E Lake Mir Sohanse Pi Pensi, Chepalong Pon Lo. Lapen Subtitle Anong E Kachepalong Pon Lake, Best Catwalk Rangka Lek Tepi, Best Personality Servali Terangpi, Best Costume Mirtalin Rongparpi, Miss Photogenic Serlin Tokbipi Atum Chepalong Ponlo. Lapen Nong E Kepajir
kipi ponahut winners upon Duar Bagru Press Club amai pura jesterona hin pensi pipa jirponlo. Lapen first runners up anong AK Haiduna Bang Pia Pan lake General Secretary Rangsina Bepensi Pajirponlo. Lapen second runners up anong A Kachipalong Pona Bang Pia Pan lake Robinson Kiling Pensi Nong A Pipa Jirponlo. Labang so Miss Duar Bagru Surihini Roing Koira Poki B Ponalong Katuka Vikachetong Dun Pen Kilang Dun Ara Tum Sidami Duar Bagru Press Club Atumapan Kachuro Pajirpon Riti. Sia kiro bipar piklo diliphan labson na por ki mini limithang phan mate la son introduce ke chipi long pot la hello pini ba prangsi ke churo gang tung hello ai tum ma phan la zonal organizer tum phan chata me la pena ko do chulang la pini la Miss Duar Bagri tum phan labson se yuda tum phan ko son si mithang pa thak di ke thek ning che phan lai hui phan tum phan labson ko son kan ke thek ma rong tum chata me pu la son tum phan ke chipak lang dun long la chunghon press club tum phan tam ya kro pilo nili tu phan lapson yuda tu phan por ki min ngi piepot la pen tu mithang un an pen chebori pon long pota churolo la pen ningarong piglo nila bangso a title ke long dun Miss Duar Bagri long satame arang le tum ka chepa duk tu phan satame akero be per piglo an helo ko nang ding se chepo non la nili winner ang ding si chepo non lo nili ki long pon la hello buke do lo check do lo la pen trophy ta do medal ta do la pen certificate ai hui satame la son se ong dung do la pen non apang ki bang din andi kon akero pilo ni la bang so bthak long te jong sa chance mate ni mithang nang satame chenghala pi podum satame nang un an penang bori dun polo tangte nili son se along ka break mate z ke bai sorry ke bai f ai hui long satame chapati dun ji phaning hang Niliman lagi Priya Terang Pi Nilirong lagi Mentang Cho Village Band Nipai Nipoman lagi Hamson Terang Band Gina Teron Pipu Nili Charlie Bomadim lagi Christo Jyoti Higher Secondary School Lapenan ni Charlie Bom ke first year angdeng non nili da Miss Duar Bagri long Chipate dun ki un dun angdeng mate ki kidun lagi second first runner up nililong pon lagi bouquet crown badge laban medal si tami long pon lagi sami merison sipi laban niligi charlie bomang ding sir kebang ding laban niligi charlie school adim lagi St. Joseph High School dolamara laban nili payamen rutrong harpi laban nili pomen bapram hanse Lapenili, Lapening 2025 Zonal Karbi Festival long Miss Duar Bagri long nili second runners up ang ding si Chibalong pon lo. Nali kubiti si kilong pon lo so tak sampas ni ta. Nili kilong pon lagi track long pon trophy medal bouquet lapen crown. Nali hobi nali mingge hang sampas ni ta. Nili hobi lagi kilon lapen ke kang. Lapen nilikai dong kacuman gang tung lagi modeler himno. News report KarbiAnglongLIVE. Jengkha hawar amaya longta aningkan wangason rong ketong kachipati bensi Jengbong langsibu aklamalong ingdeng thongke braketom hawar Karbi risonim so ronga je chengpon. Nijang Karbi Anglong lakha troxy Kopili MAC constituency arlo Keroni PS ke parlo Jengkha KCS zone B1 atumta ingdeng thongke braketom Karbi risonim so ronga je pining asengka na pharman ada porphai troxy pen chengpon si Jengbong langsibu aklamalong pen Keroni 0.1 rongketong kachipati pen chengpon si puthot porphai kep pen KCS methangalama Jengkha Zonal Committee amai phu Dhon Singh Tiso ahin pen lama pangjarpon deta phi Karbi lamera mai tiripi dun mai phu Ram Singh Phangchu pen kachikimo angdeng Japon labangso aphit MLA Rup Singh Teron ahin pen akimia dimalong thongnok be along klam phelang pi along ingpu ponlo lason si arnikang thema por NC asonason lun barim kan kimi lun kimi Karbi abarim patu hai hui ason kachetong dun ateran tretok si bang phi tumang bong kachepate jame chengpon kachepate along kiminai best team rangsina sarpo
KJA atirang aduntu mate second best team lake Sardokpo KJA atirang lapen third best team lake Jengkha KJA atirang atumsi nong e chepalong ponlo lapen kijutsi themanani ajo nong e kiron pona mai sidame ingni ponlo itu pini pen make ason seperti ason cengkoni po itu ni thong permanen sih ada seperti bang arni hot ponding lo ati misen pen junpon po bosi ning na thelo itu make nam ta anjai megan ta porate ngun pa junpon bom lo cerap itu da ke theding ke pha man ta ki tolon si non pini pen ki cengpon jilang labang so seperti ason do anta misen pen itu pa junpon unji pu ining sesi pining labang so Hongkir bagai thomang deng hawa itu karbi sun ronga jelong pe tu sulang do karbi rapan ke ningak long ben coba pon lo lapan cuning ripon lo itu asitiran jai mega long taladak cerap itu dun baring kan barim apanta akimika turmi uri bitum tenere ni pote don song ka chopate kan sitam nang popo asila bang si ahope ditum akarcar ke mangji karbi akarcar bang ta ape di pending sompote beta berkelong pai thang je jakong so bangke kisias na komite presentasi junior komite lo angkang ta dak itu angkang terus yang tu lun baring kamari teknik tene deni kan ki melung bita teknik tene deni so poselang tu so andeng maklem polo atandak junior komite abangke jaka junior komite bangke lang turunang po ladak mana kaki kita web elong dia untuk je phalong le Keroni pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE. Dang tepini ada babirta ke lapuan si kangton ponilo.